Chakma World This Week-ot aro ekbar welcome. Mui Madhumita Chakma, bego akkol e saptabot bidi jeye important hoboranir headlines. Bangladeshot Bangal satrounor quota biruddhe strike soler, ar Jummounor Chittagong Hill Tracts 1900 regulation ses guri dibar chesta biruddhe andolon soler. Arunachal Pradeshor Chief Minister Pema Khandu hoyede, Chakma Hajong issue gan ejette 5 bojore somadan obo. Ar Union Minister Kiren Rijiju hoyede, Chakma Hajongunor relocate gora obo. Tripura TTAADC-e Autonomous District Council Administration and Justice Rules 2022 ar Tripura TTAADC-e Autonomous District Council Allotment and Use Act-o ugure 15 tarik July-ot alochona obo. Mizoramot Bangladesh-ottun aro bom refugee dei ecchon. Myanmar-or Rakhine State-ot Arakan Army-e airport-to capture gocchon. CDFI founder Suhas Chakma University of Arizona-r pokke onei United Nations-ot address gocche. Ikkunu hoborani detail. Bangladeshot hajar hajar satro aro gabuccheune quota system-o biruddhe strike gocchon. Bangladeshot quota system-ano ijebe Mukti Bahini ba freedom fighter-unor posa mile aro Jummo-unotte quota de oye. Sikke aro sorkari sagoritte. 2018-ot quota biruddhe satroune andolon gurinei Bangladesh-o sorkare ekkan order pass gurinei quota system-an bondo guri de. Se pore Bangladeshor High Court-e cancellation order-an stay guri de. Gelle majot High Court-e ekkan nuo order pass gurinei quota system-an reinstate gocche. Aro order-anot hoyede quota system-an constitutional. Siye satrogune quota biruddhe nuo guri andolon saladon. 10 tarik July-ot Supreme Court-e 4 saptatte status quo order pass gocche. Next hearing 7 tarik August-ot raga oye. Jummo-unor jonosongkya bana hoyek lakh, hintu Bangalunor songkya 17 kororo ugure. Bangladeshot judi quota no thai, indigenous Jummo-unor mainstream Bangalunor sagori ba sikkette compete gorana bari agatte obo. Siye quota no thele Jummo-une sagori aro sikke access guri no paribak. Quota andolon loge Bangladeshot Chittagong Hill Tracts Jummo-une Chittagong Hill Tracts 1900 regulation-an ses guri dibar je sodojontro soler, seno biruddhe andolon gotton. Supreme Court-e already Chittagong Hill Tracts 1900 regulation-or constitutional validity upheld gocche. Chittagong Hill Tracts 1900 regulation-e tribal chiefs, raja, customary practice system-ani recognize gore. Se loge Chittagong Hill Tracts regulation-an Jummo-unor jaga, madi odhikar rokka gore, aro baro manjor Hill Tracts-ot entry prohibit gore. Dijon Bengali settlers-e ekkan review petition file gocchon Supreme Court-o Chittagong Hill Tracts Regulation judgment review guribatte. Jummo-une Kakrachari, Rangamatte aro onyo district-ot protest gotton. Hill Students Council, Democratic Youth Forum aro Hill Women Federation protest-ani lead gotton. Ei saptabot Chittagong Hill Tracts-or Jummo-une China-t Chakma aro tribal mile pachar gorana biruddhe protest gocchon. Kakrachari district-ot ekkan human chain program organize gora oye awareness raise guribatte. Arunachal Pradeshot Chief Minister Pema Khandu 9 tarik July-ot BJP State Executive Meeting-ot hoyede, next 5 bojoro bidire Chakma Hajong issue-anor solution nigle obo. Chief Minister Khandu statement-anor ekdin akko Union Parliamentary aro Minority Affairs Minister Kiren Rijiju media-re hoyede, Chakma Hajongunor Arunachalo bare relocate gora obo. Chief Minister Khandu aro Union Minister Rijiju statement-an suni so. अभी आने वाला दिनों में जो vexed issue है अरुणाचल में, आप सब लोग जानते हैं, ये हो गया चकमा हजोंग का इशू। इसको भी देखिए, अभी 1960 से ही अभी ये, मतलब, काफी समय हो गया। इसको भी अभी मैं चाहता हूँ कि इसका भी एक सॉल्यूशन हम लोगों को निकालना होगा। मैं केवल जस्ट आप लोगों के इंफॉर्मेशन के लिए बोल रहा हूँ, अंदर का क्या स्ट्रेटेजी है, किस प्रकार से आगे बढ़ रहा है, ये अभी थोड़ा बहुत उतना मैच्योर नहीं हुआ है, आज मैं उतना डिस्क्लोज भी नहीं करूंगा, मगर पार्टी के तरफ से, सरकार की ओर से ये पूरा कोशिश रहेगा कि ये 5 साल में भी चकमा का जो इश्यूज है उसको भी हम लोग रिजॉल्व करेंगे। इसका बाद अरुणाचल में नेक्स्ट इशू उतना नहीं बनता है। Chakma Hajong issue still relevant. If it is, उसका rehabilitation कहाँ हो रहा है? Within the state or our और अरुणाचल का हर इशू का जो सेटलमेंट है, हम लोग मिलके करेंगे। कोई हर एक इशू इम्पोर्टेंट है हमारे राष्ट्र। Rehabilitation within the state or gonna outside the state? वो आउटसाइड ही होगा। Tara dijono statement ejana por Chakmaune tara nana opinion express gocchon, specially Arunachalo bare solution-o bisoy lonei. Tripurat TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council-e 8 tarik July-ot notice issue gurinei ekkan urgent meeting dakke. Se urgent meeting-anot dibe pending bill Autonomous District Council Administration and Justice Rules 2022 aro Autonomous District Council Allotment and Use Act 2022 ugure chorcha guribatte. Ei dibe bill ba law Tripura tribals-unotte important age. Mizoramot aro 126 Bom refugees Chittagong Hill Tracts Bangladesh-ottun soron loyon 7 tarik July-ot, media reports-o ijebe. Ei refugee-gun ikkunu Lawngtlai district-ot agon. Chittagong Hill Tracts-ottun je refugee-gun Mizoramot soron loyon di, tara bisoy lonei, specially tara deportation against-e. Recently Mizoramot Chief Minister Lalduhoma Prime Minister Narendra Modi loi dega gocche Delhi-t. Myanmar-o Rakhine State-ot Arakan Army-e 7 tarik July-ot claim gocche de Thande town-ot Majin Airport-to capture gocche. Iyen Myanmar military sorkaror dangor setback. Ei hoboran iyeno ingit de Myanmar-or juddogan rapidly barer. 9 tarik July-ot CDFI founder Suhas Chakma United Nations Expert Mechanism on the Rights of Indigenous Peoples meeting-anot address gocche University of Arizona behalf-ot. Suhas Chakma ta address-ot Bharodor indigenous manuchun, tribal-un jigun protected areas ba national parks-ot borsa bas goron, tara je problems face goron seni raise gocche. Mizoramot Dampa Tiger Reserve-an establish gotte Chakmaun target oyon. Chakma family-une bego akkoi Dampa Tiger Reserve-or core area-tun displace oyon. Se porendi buffer zone-ottun tarare eviction gocchon. Suhas Chakma, UN Special Rapporteur on the Rights of Indigenous Peoples, Mister Jose Francescali loiyo meeting gocche, jiyot Indigenous Peoples-uno odhikaro ugure discussion oye. Ecche Chakma Reporter-or The Chakma World This Week episode-to ibe thum gorilung. Bekkunore aro ekbar juju paturu turu.